Nagal si ga gore izgurao te da može, ja. Da more strmiti. I kad je zgurao, on je odešao, rekao, haj ja ću malo da dođem sebi, nerviran sam, šta vam se mislim, ne znam ja njega stirat, jebi, haj jebi. Kad dole ja naide jedan, šta je, rekao, a on je ko Talijan, zna naš jezik govori, rekao, brale, nešto me nije u redu, pa me strah spustit, rodi li kožicu? Rodi. Samo za mnom, ja ću ići pritom, ti za mnom divako, ja ću reći kad trebaš prikočiti. On rekao, ne znam dobro ni vozi, pa tako mi ispalo. Samo, jebo majko, on ide doli, ja idem polavo, meni nampad, rekao, kad uvijek kočim, izgorit će mi koču, ne razumiješ, kure tu izgorit. A ja? Poli se. Kad ja zakočim na krivini, Bog teram se, on se zabaci, onaj kraj, isto u filmu, isto da glumim. On mene ovako učini, kada hoj budalo jednog, šta glumiš? Ja se, on misli, ja izvodim karafeku. Ja, hoj jebi ga nekako dole, uteće on je, jebo majku, rekao, bola mene učio mala mušan voza. Ja vozim kad je prva, kad je polako. Čim iće pribacu druga i tu let, ona nekako mora. Odmah ja isto da se dižem na svemir, ja se izgubim, kaj sad ja ne vidim, ne znam ja sad ništa. Najgore što ne znam dobro stati. Kaže mene, kažem ženi, hajmo mi nalit ćemo puno goriva sad, imam para, prodajanja, pa se malo nije neki para, ali ono sve Glavnom sakupilo se. Ja sve namireno, imam jedno možda ko sad 2000 i sad ide sir, ide i trzle janje i bit će para. I ja bolam na benzin, kaže nema goriva, sreća nema nikog, ja samo prodaju. Kaže imaš u turbetu gore, bila kriza zagrivo pa... A ja? Ja u turbe išao jedan sa mnom u školicu, pejić ona peglica mala, i ja do njeg gledam da ga ne udarim, oko se blizu, nisam smio onoliko, ali mi tako ispalo. Kaže on, šta imaš školski, rekao nema ništa. Kada ga primakao sam se blizu, da se još malo odmake, kad ja krenem, mu ne skoči auto, gdje kaže, školski ne može zajebati, on zajebajem se, ja bogam. Prošla godina na Vlašću, bilo je suši. A bilo je suša, ali eto malo ko se pobrne, sad je civilizacija. Evo ja i brat smo ovako sjedli pored jedne doline na Vlašću. Kotline. Kad onako razmišljamo suša, sve dođe pa nema vode, zaista gužve. Kad tu izgubiš i ovcu, ne da je čovjek hoće sakr, nego tu dođe po 5-6 čoporova i ti kad bubne marva žedna, nad prid 5 ovaca, 6, pa ti to trebaš 10 dana da sabriš, čak jednu, nikad dvije moraš ne naći. Pa smo mi tako odlučili, hajmo, nismo ni mi nešto financijski jaki da izvedeš bager, da nešto da te, nego hajmo uzeti plug i uzorat onu lednu prvi dio. Aha, da skineš na prvi sloj. Onda ostanu na rasvesta zemlja. I mi smo izbacili jedno 3 traktora. Kasnije smo doveli bager, usput tu nešto radio, nije ništa mogu činiti, malo mu kaže. Vjeruj da sad ovdje ima voda. Hajde on ode, napije se tuda u sred paše, to svak se živi ibre, to male pare, to ništa mi nije koštalo.
Ništa. Za one ljude koji poznaju Vlašć, govorimo o Vlaškoj gromili, bukvalno na Vlaškoj. Vlaška gromila, tu nema vode, tu nema ništa. Tu nema nije izvora. Kap vode se zaustavlja, to je na kamenu. I mi smo našli, od prilike vidimo da je duboka ona zemlja, da nema doli puno kamena, kamen izvuče. I to je tako Bog dao da ti vidiš šahatluka, krave idu same, napiju se, eto i ovce kruže, napiju po 5 puta se mora napiti. Nema otraje ili u 2 dana je otraje. To je tako Bog dao, to je Božji dao, to isa se samo njiše ono jedno. Pa otkud da Bog dadne onda je one poluge, kako se rekli, ne su ono glavci. A ja? Znaš one crne baje, one repate. I u to se sve pritvori u žabu. Ja kažem Božjeg da onda gore nikad nema ni bare, niti i one vodene životinje. Gdje je to došlo ni komaneš, ni neke... Kako je to, jel kišom, vjerovatno? Ja ne znam kako ono, to samo u rijekama je. Eno gore puno jezera. I Božjeg davane sve se stvori u žabe, bude hiljadama oni žabica sitni. I za mjesec dana nema nigdje nijedni. Ja ne vidim da i ptice beru, da nešto, uglavnom i samo nestane. Nestane? Nisam nikad veliku žabu vidio. Razumijem. Znači, raste do neke mjere i nestane. Ja imam one, kako mi bi rekli, poluge, kako ono, crno i ima rep. I ja kažem, brat, ovo će sve biže. To isto da se jezero bacio neka platna, toliko se one ko krpe, toliko bude, sve jezero crno bude. I onda se pretvore sve u žabe i one žabice male, no. I budu one jedan mjesec dana i jednostavno i to nestane. I to svake godine tako. Božji dao. I uglavnom vi ste sami, znači svojim nekim tim razmišljanjem riješili sebi problem s vodom. To jesmo i pojedini nas pitaju, reći onda konče bil dotro, pa jebimo vraga ako ga pustiš, onda on non stop, ako pije 1-2 puta. Ja, nezgodno. A neće niko da oprostiš digni gusti pa napravi. To jest. A onda je malo i da je što kaže da neki način da je briga države pa da se napravi te čatrnje po Vlašću. Ma znaš šta je, država koliko se brinila i ne brinula. Ovo je kraj. Pa ovčarstvo govoriš uglavnom? Ovčarstvo sigurno, ovo je kraj. Ko će platiti, rećemo jednog čobana da, ajmo realno ako si imalo vjere, 26 sata njega treba osigurati. On je 26 sata u nju. Pa ne mora ga niko ne osigura ko u firmi da plati 2 čobana ili jednog, trebamo, obično 2, evo nas treba 3 uz avion. Nema, ovo ti je kraj, jaran, koja bi budala bila, more vani 8 sati rovi. Evo ja sam danas 26 sati, meni je fino i lezi, ali je ta dosada te ubi, bon, to. Ti ne znaš gdje si, bon. Kad dođeš kući, ti ščare, tačno ima divljine, one osjeti čovjek u sebi, lamano sam oća izdana. A ja nisi imao s kim progovoriti, jel? Bojiš se da nisi izašao van civilizaciju, jer sve normalno, para imaš, kuću imaš, auta, djeca imaš, ali kad ja dođem ovako čitav dan niski ne progovorim. Pa se onako stidni, ona se unuća dok on razleti, ono sve. Ja sebi ne mogu kazati da nešto meni nedostaje. A ja? Sigurno da je nedostaje. Znači ti govoriš sa financijski, s neke druge strane ok, podnošljivo, ima smisla, samo eto kad je čovjek sam. Ali kažem, neće ovo kad bi, ja vjerujem, evo nek se najde nek država jednog uzme za primjer radi. Da mu dadne 700 maraka platu, da mu dadne 150 ovaca i sav smještaj i može ono nema, nek se snalazi. I da ga osigura, njemu se našmigalo 1 godinu dana. Ali bi onda sve pobrkva i ratu dođe. Ja bi garantovao da ne postoji osoba koja bi to uzela. A mi ovi koji smo naučili, to sad ja sad gledam teška srca i umorne duše, primjer radi. Ja znam da to nema više, da je to kraj. Evo on je brat prodao. Jednostavno kaže, buraz, ja neću to sebi više. Svezat ću 5-6 krava i svezujem. I jebim u roga, evo ja se ne mogu toga skloniti. Nisam ja toliko da sam i ljubitelj, da ja ludim za tim volim, da ja gonim ovce na takmičenje, da se ja falim, dobro, nek mi nije gladna, nek mi daje korist, ali on je jednostavno... Odlučio da promijeni... Sad sam meni šmigao na to. Ja sam ostario, ja nemam kudelj, ja svako trebam, ali se i meni, pa bolan ja dođem sa one planine, ja sam jednom došao, čovjek u planini, haj ono klanjaš i ono, kad si čist, ja uvijek kad sam čist klanjaću, kad sam ljut i osovaću, pa tako da, kad sam finim društvo, pa kada je more jedna, pa more jedna, ta Bože, nije to. Postoji jedna anegdota kad si ti se vraćao, imaš položeno, znači, samo si neko ko rijetko kad vozi. Imam ja položeno, znaš šta je, kad sam se ja tek oženio, pa 1, 2, 3 godine, pa nedostaje mi
one budalešine kao momački. A ja? I kontam neće žena ni znat. No, ajde ko uzet ću auto pa ću ja negdje proleta, nekad nje ne sidi. Ali hajde, malo se išalim. Kad uzmi, i kažem tu, ja sam položio vozački, kad sam polagao, nije to meni, imao sam ja među rahme duše, bio on zato, imao svoje ljude, pa kaže nemoj se i ja sam ti nosio testove za ovcama ovdje u proljeće i spava, stavim i podgleda, izderao i ja sve, nikad se na kančite. Izašli na Vlašić gori kad jedan najmenik, hajde neću ga imenovat, čuva jednom Hrvatu ovce, postari čovjek i nas trojice se sabrali ovako sili, njega savjetuju što bolan. Hajde neću ga imenovat, možda i umro, davno je to bilo. Što čuva, što ne bi se tražio posla, ti si eto ostare, nikad ništa nemaš, najmanje. Ja onako šutim, gledaj, stari ljudi uvijek nešto ćeš čuti. Pametno. A on će ti slagat njima, izvedi vozačku od gazde, znaš. Kaže, evo ja imam sve kategorije položene. Ali ja neću, kaže, ja volim ovce čuvati. Dragi Bože, kad je to mene bubno u glavu, ja godinu dana nosam test, nisam ništa naučio. Hajde, naučit ću, hajde, ove hefte i druge. Danas ću sutra. I ja odem, kažem ženi, žena, uzmi ovce čuva. Ja neću 3 dana iz kolibe izlazit nikako, samo ući kad sam ja dobio apeti za to. Ma nema, ja to šniram. Bio jedan izgorni malina Frano, od Divčana, ono pokojnog brata. Moje goriš čijom. A i on isto ja, malo ono ko čoban tula. Kaže mu ja stiše Fran učio, kao sve sam ja naučio. Ja otvorim pitanje, ne znam. Gdje ti mene pitaj broj pitanja, ja znam. Imao volju. Kad je bilo da izajdem ja polagat tamo, jebi ga jedan i onaj dobro, uvijek znam u glavi, onaj test, ne mogu ga rešiti, kaže vozač koji vozi cestom, ne se kamion, ne znam, ja ispane predmet, ko je dužan skloniti, ili je gazda, ili je vozač. Ja kontam gazdino je sve, gazda je dužan da ja napišem gazda, trebao sam napisati vozač, sad znam. A ja? I tu imao je, valjda, 3 negativne, ideš na usmeni, usmenom tebe napokazivati, ko znam, ja sam napolog, haj, kad je na vožu nisam nikog tražio, sidne, haj, kaže, pročita mene, ima ono, najedi se ono područno mene. Ja ne znam, mene Munir rahmetli običavao. Spomnjali smo. Ja. Kaže, haj Seđo, sidi bi jedan Zuporović i još jedan prof. Svi, znaš li, kaže, ti šta vozi? Nema nikoga. Ja ne znam hama ništa, znam malo, ali rekao je, mene ovdje čekaju, ja nisam ni, bit će tamo vamo, ono, znaš šta čobani daju, hajde. Kad on ide gore, ono, drži, oni malo ručnju, hajde pod ručnjom, ja hoće, neće i oni mi pomognu. Kad jebao majku ima znak ovako desno, zabranju skretati, znam ja znak već, znam ja. Zabranju skretanje u desno, kaže meni skren desno. I ja, znaš, tamo i desno, stani tu, stavo sam. Kaže, pao sam. Pa znao sam da ću pas, prve ne mora niko položiti. Kaže, koji je ono znak, zabranju skretanje u desno. Pa što skrenuo? Pa što si mi rekao, kad ti rekao s mosta, eto sad ja budala, trebao bi s mosta, mora se ovdje skrenuti, ti s mosta skoči. Pa recimo ja neću skočiti, ovdje mi reći, mora se skrenuti. A ja, vidiš da može. Pao sam, ljubim sam, jebi, hajde, taj ima veze. Kad mene Amidža, on imao rahnu duš, umre jako, vedi, što nisi škuđi, mene nisi. Kad drugi put, ja gdje se Sejdu išta naučio. Nisam ništa, poslan sam samo da dobijem vozačku, sidi kada je jebote Amidža Kima. Svi znaš više, ne znam ništa. Bili smo mi otići do Šarni džamije, ne bi. Kaže, moramo se idu otići. Ako moramo, hajmo. I oni drže između mojih ruku, Allahom i volam. Nisam ja toliko, ali jebote, nije boli ne put. Šta me biti? Ma ja. I ja gore ovako okrenu se, kad izlazimo, kaže, šta misliš od položio? Ma 100%. Kaže, marš, ja vrez da se dobro vozio. I tako da sam položio. Ne se, jebi ga, tanko se živi, ne mere se, ono. Da mi je auto, sad mi je to najveća želja. I čuvam i ošao ja tamo prema Puli, tačno kod Pule, tamo ima manji gradić, Buzet. I čuvam ovako jednu stranu, ovdje se vidi ovako domiže čovjek jeste za kafu, pa i ručaka, ima farmu, kokoša, ja pa de jebi. Pilku, rakiju, pijemo i vino i rakiju, jebi, kupit ćemo i nalimo. Kad sili dole, jedna po jedna, ja volim malo se našao. Kaže, koga ti bolan imaš? Ja bi onda malo. Pa ima nas, rekao, šta ja znam, 6-7 braće, jedne ne bi ni poznao, svi ovako čuvamo narod ovce.
Pa što, rekao, ali ja neću. Ja sam od njega najpametniji. Čuo sam, dodijelam i oženio sam se, rekao, i tako. Ne znam sam imao djece, nisam 5 godina imao djece. I rekao, jebi ga, znaš šta sam odlučio. Bio sam u najmu, evo 10 godina i sakupio sam, pritvorio one strane pare, uzet ću sebi auto. Pa rekao, imaš ti evo troje, tek izbilo one dvice golfa. A ja? Tek onda izbilo te godine. Ima kombi onaj neki, vozi valjda jaja i ima 300, ne znaš i one 300 starinske. Dobar 300. A ja ću se napraviti majmun da ne znaš, ko daj mi ovo malo, a oni tek ga uzeo na ovo. Šuti, kada ne moraš to uzeti. Viće žena, kaže, evo ovo, kaže, dadnemo mu lepo. Kaže, poštoš mi dreko dati, evo, ja ću sve da to par sam 11 godina radi. Pa koliko ima, evo. Kad on pobrija, bilo 1100 franaka. Kaže, pa ne moraš ti gume zava uzeti, pa ja sam živio u Ostranjivu. Ja sam rešio auto uzeti. A žena je se ovako tamo sagela i plaće. I samo on ne zna je džabi, nego viće dadni ga zabadavat. No. A ja? Viće, on bolan, kaže, eno, mene daje 3 put volku, radi za šankom u hotelu. Mama, kako hoš, otiđem poput piće, samo ću ga ja pitat, hoš, koliko žda za baš vidjeti. A jebo, ti rekao, za mene ovo veliko, ja sam to, nisam ja to ni ukro, nisam koga varo, ja sam ovo sve po šatorom zaradio i ovo ja. To je što je? Ja. I ja njega bom pazorim i već on meni kaže, ako si početnik, ovo nije za te, ovo je jako i sačuvano, nije ovo za te. Ja, za me, neka, ja volim što je malo veći, jebi ga, rekao, mogu svašta na toga. Može navlašć. Ja. I bolan kad sam Ferid ga dotra rahma duše Hadžija, on je tamo radio u Rijam rekli. A nis ga ti ni dotirao? A ne znam, di ću dotra, ne smijem vas istu i boti moji vozač. Ja neki dan viće brat kada je ponesu u vozačku one korice crvene s koricom. A ja? Kako sam bio lijep, punio im lavac. Kad hoj, dotrao je njega, bolan mene učio malo mušan vozač. Ja vozim kad je prva, kad je polako. Čim viće pribacu druga i tu leto, ono nekako mora. Odmah ja isto se dižem na svemir, ja se izgubim, kaj sad ja ne vidim, ne znam ja sad ništa. Jednostavno ne, ono ide brzom, ja reko neću. I što će biti nesreća, ba ne valja ni kaprit, vidite, ja ti platim traktor da me seli uvleš iz Krpeljića na Emso, što ima Eminoveni sinov, da me oseli ko gazdo, a ja ću uzeti dicu, kad sam budala, žena plaće, potrpat, ja imao sam tada 2 dice. I potrpat ću dicu i ženu i ja ću ići za njim s traktorom, on će ići na travnik, nije bilo vamo se, i polako ću ja za njim. Hajde, kad vi će izađete, onda prat komšiluka, bolno, sad narod nema ljubomore, ta izašla. Prije bon kad seliš ulaš, izađe, sav komšiluk izađe, pa hedije, pa te prate, pa plaću. Pa pospu vodu za tebe. Plaću za ženom, eto, odeti, doće, čuvaj se, eto, tako život nosi svoje, mora se raditi, I ja, bon, sidi žena u auto, rekao, kaže, bolan, ne znaš ti zavlije izađe. Da sidi, šta, kad ja pogledam, da, neće ništa biti. I sidi, i bolan bila ovako ograda, ona šiljic, znaš šta je šiljic? Znao sam. I do šiljaka bio ovako veliki kamen. A sabralo se njih, a ima i 10, 20, pa gledaju, nemoj bolan, a potisno se okrenu, mora se okrenu budala, onda ko ne zna, ne mere nikako. I ja uvijek onaj gaz dodajem, uvijek su mene zatrese auto, a vidim ja šiljke nisam udario, što se a ja udario onaj kamen. A ja? A jebom, ja sve 2-3 aha, i uspijem se okrenuti. Traktor je ošao, jebi ga, ne znam ni kuda je ošao, da li je priko planinije, da li uglavnom. I ja u travnik, kažem žene, bitite se mene upraviti cestom, jebi ga, imam svoju stranu i polako. Najgore što ne znam dobro stati. Kaže mene, kažem žene, hajmo mi, nalit ćemo puno goriva sad, imam para, prodavljanja, pa se malo nije neki para, ali ono sve Uglavnom sakupilo se. Ja sve namireno, imam jedno možda ko sad 2000 i sad ide sir, ide i trzle janje i bit će para. Rekao, nalit ćemo ga puno i gorić ja na noj ledeni njega gonjati, evo kreni, koga jebe, nema znakova, nema ništa, bitno je se nauči stati. Razumijem. Ja. I ja bolan na benzin, kaže, nema goriva, sreća, nema nikog, ja samo produl. Kad imaš u turbetu gore, bila kriza zagrivo, pa... A ja? Ja u turbe išao jedan sa mnom u školi, Krpeljić, ona peglica mala, i ja do njeg gledam da ga ne udarim, oko se blizu, nisam smio onoliko, ali mi tako ispalo. Kaže on, šta ima školski, rekao, nema ništa. Kada ga primakao sam se blizu, da se još malo odmake, kad ja krenem, mu ne skoči auto, def kaže,
školski ne može zajebati, zajebajem se ja Bogam. Kad je dođe cisterna izli gorivo tu, za mnom ima kolona, ja sam se pripao, Bože, sad ću ima 200 vozila. Jebo majko, kako će ja sad izvak, kako ću se snaći tu. Ode onaj natoči ispred, ja sam odmah drugi. Natoči, onaj drži, onaj pišao krizo za gorivo, znaš, ja sam, ovi će se čekat, neće svima, ne bojiš ni bit. I onaj drži, onaj pišao da ja natočim, kako sam ja nekako pricko, gas, ja sam njega proletio, viće one, hoj budalo sad, hajde u zadnji ured. Jebi se ti da je meni sam se mislim izaći, jebo ti gorivo, kaj ga sam ne znam natočiti. I ja uspijem nekako vama izaći i upravim se dole ko se ide ulaš preko strana, da sam znao da ima drugi put, anamo baš široko. Da ideš na turbe? Ja široko jeboti njega, idi malo na drugu stranu kad nema nikog, jeboti ne. I ja te vozim, stalno u njemu nešto tripa, one lampice, ja se pripao, ne znam ja da unutra je brale magla i Rosi vičem žene uzmi krpu briši. Ja ne znam kako, da li se nešto tu sad pali, to ti ne vidiš one pare muke, ja sam se uznojio, pa ona po staklima unutra, ti Boga ne vidiš ništa. Kada žene briši, uzmi neku majicu s tom, ribova ne vidi. Kada ona gore ti stavila neke lampice, evo te auto, uvijek nešto u njemu gori, jebo ti, šta je ko gori, šta je to, ide auto gori, svašta u njemu gori. I gore hoće, neće kad sam ideš u nagalicu, dragi Bože, jedva dođe, stani. A ja, eto sad znam šta je bilo, onda nisam znam. Ja sam onaj kamen lupo, ali nisam odbio karter, nego ga pričao mi je kad sam nađe, nabio ga i nije moglo ulje funkcionisati, samo ga nabio, nisam njega odbio. I jebi ga, ja ga parkiram, sreća dođem kolebi tamo i one stvari, mene svak fino gleda auto, onda nije bilo 5 auta u selu, ja isto gazda jebote, naš auto. A ja imaš. Mi smo mogao konja kupiti, kako to. I parkiram, a kada onaj određaka mi poginuo je Sebića, ne znaš što? Ne znam. Asmir Rovanića, hajmo kući, hajmo s autom, hajde jeb. Gurat ćemo Dinembere, kori, znaš, nema interesantno, konji se ja, kako auto. A ja, kako auto, nije... I mi smo išli do Galice, onda iz Zavlaša od Skradice. Izno brdo, neće, nama je svako mago, ima goriva, oni gledaju što voze, oni šoferi, stanete, neko da ti učine. Ima goriva, pola rezervala, taj neće. Gura, rekao jebi ga da mi je vići, ona hajmo ga izgura, gori je, pa strmo onda more. Hajde, i gurali, Nagali si ga gori, izgurao te da može, ja. Da more strmo. I kad je izguralo, oni odešle, rekao, haj ja ću malo da dođem sebi, nerviran sam, šta vam se mislim, ne znam ja njega stirat, jebi. Haj jebi. Kad dole ja najde jedan, šta je, rekao, a on je ko Talijan, zna naš jezik govori, rekao, brale, nešto me nije u redu, pa me strah spustit, rodi li kočicu? Rodi. Samo za mnom, ja ću ići pritom, ti za mnom di ovako, ja ću reći kad trebaš prikočiti. On rekao, ne znam dobro ni vozi, pa tako mi ispalo. Samo, jebo majko, on ide dole, ja idem polavo, meni nampad, rekao, kad uvijek kočim, izgorit će mi kočicu, ne razmišljam, kura tu izgorit. A ja? Poli se. Kad ja zakočim na krivini, Bog tjeram se, on se zabaci, onaj kraj, isto u filmu, isto da glumi. On mene ovako učini, kore, hoj budalo jednog, šta glumiš? On misli, ja izvodim karafeku. I ja, hoj jebi ga nekako dole, uteče on je, jebo majku, rekao, kako nema nikog pridavno opet. I ja strmo kako nalete, ona voza samo proleti. Ja se zabrnu, ovo me je Rahmet u dušu, njemu se samo smije, jebo, ja sam se pripao. Kad dole piše tabla, lipa kad se na kavu na mehaničar. I ja onda nekako stanem, Sejfiću rekao, brale, stitni to da ga ja zovem. Idi, šta je? Šta mu je? Ja kad ja tamo pokucam, mehaničarka je. Rekao, imam auto, stalo mi vamo. Stalo mi ulašću, rekao, pa sam gledao, hoće, neće, hajde vidim. On nešto uzde tamo, onaj mijenja, šta li dira. Kada hajmo ga gurni. Neće ga ja gurni, baš dan sam ga gurao, brako si majstor, jebi ga, raš se, hoće, ja ga ne, ja ću sispa. I on gleda znaš, otvori mu nešto, kaže, za ribu. Nisam da imao ba nikad ni motor, sad znam šta je za ribu. A neki je rekao, kako je za ribu, uđe Čekić, ja mislio gumu sa struže, nešto, riba ne daju ići. Nešto kraj motora, neki šaraf, rekao, uzmi Čekić, uzmi opravi da idem, žurim stoti, pa vas dan ja, nisam dio. On gleda me, pa za ribu, pa neki je jebo ga otac, gdje opravi da ide.
Kaže on, ti nisi normalan, ba ti nemaš auta, tebi je otišao motor, šta moj? Pa novo auto, skoro novo motor, što mu libo, ulje, sve ne promijenio čo. Šta za riba, šta to znači? Pa kaže, unutra ti svi se trbenut. To će se trben, nije niko dirao, jebo. I nemoj ništa rekao dira, ti nemaš pojma. On se smije, i ja odem, dole na autobus mi pošaljem jednog da mi dođe Amića vada. I on, rekne mi ja sve šta je, da mu rekne šta je. Pa kad on došao, pa kaže za ribu, ja rekao, neću da mi ga opet. Pa jebe ti sunce, kaže, pa šta će ti opet, pa jesi ti normalan, pa ošao ti sve herla. To će herla, niko dirao. Ja mislio kad ode herla, to tutnja, to raspone. Ja, lomi. Ja. Bu konju jedan, sidaj sa mnom ovdje, hajmo neka ga, kaže, ja ću ga opraviti, meni ćeš ga praviti, nije za tebe ništa. Za tebe čuvaj ovce. I on ga kupi, opravi ga i proda ga onom besi, umro je, taksirao je dugo sam. Uglavnom tu se završila tvoja karijera. Evo, ta je moja karijera, sve tu ni stavio. I viće, lani me muho, brat. Nešto traktor nije, kaže, ja ću leći pod njega do duše rovan. Samo ti pritisni, ti pod njim leć, neće bale, ja ne smijem, izdajde, ja ću pritisni. On zašao, pa nisi konj, nisam konj, ali ne smijem ja ti dozvoli leži, da on skoči, da nešto drivne skoči, nema jebote, ono. Ode čovjek? Ja, ne, on zašao u galam, izašao mene derba, der se Bog, ja sam okrenuo leđa, neću nikog. Viš ti dole ležati, ja ne znam voziti, vidim ću skoče, šta ja znam jebote. A ja, izgubio si osjećaj ti više? Ne znam ja, nisam nikad znao voziti. Ćemo pošteno, jel? A nisam znao, sad kako sam im položio. A ja? Uglavnom, prošlo se svašta toga. Ma svašta je bilo i patnje. Kad bi se pričalo, jel mogla bi se knjiga napisati? I patnje je bilo, i devera, i Posavnu kad sam išao. Kakav sam slučaj imao, i sad se stresam. U Posavini? Posavni. Hajdemo reći, neću imenovati ljude iz sela. Ja, da ne spominjemo. Kolan, ja ti kupim 35 ovaca na Varesiji, izbudujemo. Aha. I otac kupi. I šta će ti biti? To je bilo prije. I ja sam se ženio godinu dana, nisam vjenčao, u mene otac viče, kaže, živi sa njom godinu dana vjenča se. Ona ista koza, ona mene voli, ona se ne razve, ona samo neke kodene živi, ni vjenčanje njoj sve. I ja, šta znači se vjenča? I ja krenuo s ovim društvom i ovdje kad smo na lager, na mosti se vrati, kad otac stigala vjenča i ostanu u smjenu 15 dana. Aha, da odradiš. Ja, pa će oni po 15 dana kad se lako nađe paš. Kad šta će ti biti, oni su ošli gorce, jebi ga napili na Gorčevci, te ovce, svulje to bilo ba ovca u mene. One su sve izdvojile. I ostale, oni su otišli svojim putem, oni ne znaju za njih. A ja? Kad sam ja došao Tuzli, preko Bolan, ne vidim ja par komada, oni što sam kupio, ne vidim, vratimo se ni usu prijavima, nema. Hajde ti, kaže, kući da nam nije na Gorčevcu. I na Gorčevcu sam ja došao, onaj svezao, jedan Srbin tamo jedno našao, neku ulovke ne uzeo, ne da, išao mene otac 5 komada, kaže, kupio i laži. To se sve raspalo, ostalo 9 ovaca. Aha. Pošali mi ja po ovom Beši Rahmetli iz Jezaravca. I ja ću sad njima oti. I oni su mene rekli priznat, dat mi po 7 ovaca i 7 revana. Hajde, kad doli te ovce odvo Bešlo do Save, pa sam ja rekao mi svom glavnom da ostane, da ne prilazi Savu, da ga pristigne pa da ih prilučim to 9 komada. Drogi Allah, on mene ili nije shvatio da bio pijan je ošao tamo u Hrvatsku, kad meni jedan ovdje Slavko i Šušna stariću, pa kada ti Bajrim bolan čuvaš tude i nakon čuo sam šta je to bilo, pa ti ideno 9 ovaca, sad, eto, imenovao sam čovjeka koji odbra, ali eto, ne se, kaže, prave među to malo nered, jedan uzeo zlato, jedan ne se pištol, štalje, ne znam ni ja, kaže, nemaš ih 5-6, nego idi, kaže, a to je daleko, di je Vukovar, eto, šta ja znam, isti hodom, di je doli Šamac. Znam od prilike. Ja, i ja ti doli, kaže, di je Slavko to, kaže, idi, kaže, u selo Sikirevce. I ja sidnem u autobus i kažem, što je najgore, ja sam ti se bolan zbunio, došao na autobusku stanicu i koji god autobus ide, ja letim pitat kud ide. A neki šofer ljud što vozi autobus,
ulaze putnici, ja ne, budala, ne znam ja ni kud ide, ni kad pročitam, ne znam, ali samo bi htio reći, rekao, kud ide ovaj autobus? Kaže, pa bol te jebo, vidiš da stoji. Ne smiješ ga... Ne smiješ ni pitati. Budala neka, rekao, jebo, materi, onda, haj, potrebići, nej se. Sidnem ja i kažem, najdem taj svoj autobus, rekao, daj mi reci, ja bi u selo Sikirjevce. Samo sidi kaj reći, bit će ti da. Brole, ja sam okasnio, unoć ušlo. Ja izgled, kad je tude iziđu, idem vode. Kad vama vidi se i restoran, kafana, ima Boga mi, naveći oko 9 i nešto, ured, pa jedno tu 10 bude. Kad sidi sama konobaci. Doj mi rekao pivo, ja bi se obisio, toliko mi... Upatlo te tu, crkle. Ja, sikirancija i ono. Ja, ona meni pivo, rekao, šta ti pop? Kada neću Boga mi ništa. Di ću ja noćit, rekao. Ja sam putnik, ja sam rekao, iz Bosne, da ti objašnjam, kaže, sad ću fan, zato nema, kad ima ligdi prenoćiš u štali, ja ću platiti u hotelu. Tebe pitam, di ću, ne daj Bože da mi trebaš neka ljubav, ni mi je, ma ja, nije mi ni do mene. Da me spasiš. Ja, kaže, nisam ovdje, ja sam dole. Kaže, ne znam, nekud idu. Jebi ga, kad dođeš, ti bolo neki ljudi, sidoše, strano auto, kaže, ponese snajko piće za čobane u Zenici, nisu neka mak. Kaže, pa ćeš ići s nama u Bosnu, nek vidi moja majka šta je šamačka snajka, ne znam. Hoj, kaže, vamo, daj njemu pivu, šta će popiti, hoj vamo kod nama. Ja mislim, može, strano da rekoća, vidim ovdje. Rekao, ne, vamo, sidi, mi smo čobe, kako čobe? Kad one su bole, onda su moje ovce ostale samo gore ovako na 3 km, ali nisam i išao tu. A ja nisi sreo? I ne, sad čaj reći tako. Rekao, ovce mi imaju, pa nisu ovo si Jaruger, bolam. Gori su Sikirjec, imaš jedno zlatno. Pošli kući, kaže, idemo mi u Zenicu, odvućemo te kući. Pošli ovcama, znam di si, znamo otprilike di si. Poš gori tu šta traži, čuvaj se, ne bi da ti je Bog ne pa ja odvuko na mene gori u to Sikirje. Kad kafana mala, puno ljudi puše, stari ljudi šeširi, karte, pucaju, ima neka ono ko oni balavčar hoda, god ja dođem zašto pitam, isto prosjak, Bože se noći, kao je vježi bre, misli prosjak, inako sam ono čoban, prljav, jebi ga, ajde. Pa šta ću vići oni momčići po jedno 15-16 godina, imaš, kaže, gori kuća, bo nije dobro, ima slami. Kaže, lezi, mi ćemo te odvesti. Vidim ja, znaš, da bi oni mene Pa rekao, dobra sreća prije, starinski vaka, pa ovani WC i ja iza kafane i bižu, kod u WC pa ćete mi kazati. Kad tamo snig je brom upod ovdje. Drogi Bože, kroz selo idem već narod jedan legu, kušti i drbetika. Kad ide čovjek, mogu nešto pita, nema šta bre da pita, oni tamo drugčiji natalitet života, neće, oni nepoznati čovjek. Kad drugi ulazi u kapiju, ja za kapiju, stan. Mogu li ja tebe nešto, evo ti lično, evo što ti Boga, ja ću umrt na ovom snigu, ja ne smijem, nemoj me se bojati, zovi sup, zovi šta hoćeš, tako rekao, gleda u me. Kaže sum, nema šta sum, evo ti lično, evo ti novčanik moj, evo ti sve, jel, nema šta, da noćim, pa da ja sutra. Haj, kaže, ima ovu kuću nedopremljenu, ja mislim, nema ni prozor, kad sreća ima, oni suše veš prije ono bure, od 200 litara. Ćemo se zadržati, ne mislim. Samo ti ispričaj. I u njemu gori vatra, suši se veš, kad radi donese 2 bale slame, baciš ti deki i lezi jutra, ako budeš uredan, popićeš čaj, doručko. A uredan sam, stigo ja, ne moram ja zaspao si kranci. Kad gori ne se, noćim ja ne se tude, dočeka me, ispričamo, kad eto ti čobani, sve su bili u pekari, kaže dole. Kad ja dole odem gori ko pruge, jedne farma ima i gori, kad na farmi čovjek, mlad momak poginuo, punac, privrnuo fiću, dobio šep na te farmi. Kad je vozio punca i punicu, kad je o sebi privrnuo se fiće, obodove mrtvi, mene ništa. Sve plaće čovjek, valjda prije godinu, ne. Ali on meni farmica, kave, šta ti Bogu, sve plaće što ja nisam znao za vas. Fin neki čovjek, da noćim, kojim da se ispričam. I ja gori kad gori, ne se najdem, ovca. I on mi je našao taj momak što mi je sve dao kamion, ali kaže nema druge tamiće ne bile. Ali ga se čuvaj, hoćete u putu privariti, reći ono ovo pa da ti doda još cijenu. A jebi ga, nek vozi, šta ću, svakako ja nemam o to ništa. Kad bolan u tom selu, ne znam da smo bili gore,
Ima ovako put i bandere, ali nisam ja znao da ima još dva ovako. Kaže, di je noć, ne vidi se, oni mene dovukao možda u ponoć. Preko put i bandere. Eto ti kada je put i bandere. Ja bolan, one ovce idu koliko je peše za mnom. Vidim ja zaluca. Nema, ništa ne poznam. Ima ni oni zovu salaš, one barake po onim njivama. Dragi Bože, vjeruj, hej, da sam ja uzeo, toliko sam izgladnio kukuruz, on u njega tamo ostane kukuruz. Dajem ovcama i sebe, kakvi ćevapi, nisu ćevapi onako ukusne. Sve se privrlo nesakranca i došla sama glad, više umri ili moraš nešto pojeti. I ja kukuruze jedim, kad ti se Bogu prati. Kad došao ja gore, nema, on idemo na jedan salaš, one barake, sidnem, studeno, Bog te jadan, ima neka seći, onako, bezbeze, znaš, one njive, one napuša, na njivi, napravio će sebi da ima samo odskuša. Kad je na njivi? Kad one ovce stanu, mjesečna nas sova, viće hu. I sad kad je ovako nampadne. Kad ja šta će ti, drogi Bože, smrznuće, šta ću, studeno je izvedrilo, vidi se isto dan. Kad ja ugleda gori, isto sad one gori kuće, vidi se svjetlo u mraku, bolan. To je ja odo gori, u onim barakama. I gori je barakcana. A ja? Kad ja gori, čuje se pjesma, kad pjevaju veseli Bosanci, tu se pije i peku. Drago, meni neće Slavonci to pjeva, rekao, to je nešto naše krvi. Kako ja idem brdi, idi, dojde nadomak s jedno 100 metara da saslušam. Ja slušam gori, čuje se galama, neko mene ovdje puškom, kaže, hapsi ga Boga, jebo, kaže. I ovdje mi puškom, pridavnom, kaže, pravo gore nos pjeva. Jebu, moj, čovjek u šeširu, ovdje ima one lovačke metke, drugi nosi lonac ovdje. I ja vidim, uvijek me puška gura, sumnji. Prije su bili krivolovci, nisu smili, oni su znali pucati na policiju. Jer to je puno ga sudi. I ja tamo, kad otvara vrat, kad tamo otvori, ima to sve krvavi oči popila, pun je sto svašta. Kaže, evo, ko je to kad je dotrali? Gdje si bio, kaže, odakle ti? Njima strada nisam kakav agent, nešto. Ja. Rekao, ja izgubio ovcem, šta ovce? Ona jedan udari usto, kaže, ovdje ti je, kaže, sve sahranjeno, nema šta. Nek je rekao, prođi gore, kaže Naković, ja ide. Kaže, govori, di su ovce, ovaj drugi pita, di su ostali, kao još samo. Znaš, sve te pita, ovaj te prizi. Rekao, znate li šta je? Dajte mi da što god pojedem i metak u čelom i ja sam potpuno, sve karte, ja sam zadovoljan, ubijte mi. Haj, viće ona, haj ako ne poznaš ove vamo Bosance, kaže, vodi ga tamo, kaže, i tamo ga i završi. I ovo opet što me je zarobio pridornom oko gura pušku, idem kroz neke liske. Ne smijem ja kad nisam jake da ufatim pušku, kad i opet dvojice, ne smiješ ništa. Idem kad tamo sreća torone ovce. Ima i bosanske ovce u toroma, bar ona vikendica, dobra. Kaže, ulazi, kad čuje, sidi malo, pije vino, ova naša čebat, bosanska. Kad ustade ona što mi odvuku Sikrijevce, došli po oca, pa će ga noće, pa će ga voziti. Kaže, otkud ti, Bog te jevo majku, reke, evo malo me ne ubiš. Šta ste mu radili? Di su ovce, si šta našli u reklamama su negdje upali. Eto, tako je to bilo. Drago mi je što smo pričali Sejdo. Hoćemo na kraju posalam koga pozdraviti. Znaš šta je, posalamio bi svog sina koji je bolestan, ide, znaš sam, ide na dijalizu. Razumijem. Volio bi što duže da živi. Hvala Bogu. Da živi 100 godina. Bravo. I svoju unučadu, i svog brata koji je sad ostao sam podijeliti se. Tako, da. I sve čobane, da im bude hajirli godina, da otpad će svakako, da imaju hrane izabilja na snigu koji se još i po šatoru, da im Bog dade sve najbolje. I mi vamo koji sidimo u vrućoj sobi, koša nas više i tako da nam bude godina najbolja. Selam im sve ljude ovog svijeta, bilo koje vjere, bilo ko sebe.